Kui möödunud nädalal minister Järvik ümber keerlevad skandaalid valitsusjuht Ratasele lämmatavalt keeruliseks muutusid, võttis Ratas aja maha ja tegi riigisekretär Taimar Peterkopile ülesandeks välja uurida Järviku tegevus VTA ja PRIA osas. Jüri Ratas ütles täna keskpäeval, et on raporti esialgse versiooniga tutvunud. Mul on seda esialgset versiooni tutvustatud ka täna hommikul riigisekretäri poolt. Aga tal olid veel täna hommikul, ta ütles selle töörühma või komisjoni liikmete vahel suhtlus, nii et ta arvas, et peale lõunat ta selle lõppraporti mulle toimetab ja siis ma loodan, et tänase tööpäeva jooksul saab see olema ka avalik. Mis ma edasi teen? Eks siis loen läbi ja siis tulevad need otsused tuleb langetada. Kui see täna avalikustatakse, siis saab see avalikuks ka minule, meie erakonna liikmetele, ka maaeluministrile ja... Ma olen ka väga selgelt võtnud selle hoiaku, et maaeluministri erakonna kaaslasena ma hoidun täielikult igasugusest niisugusest võimalikult surveavaldusena tõlgendatavast sekkumisest, kohtumisest, suhtlemisest Taimar Peterkopiga enne kui see raport on avalikustatud. Seetõttu ma ei tea, mis seal on. Loen seda siis, kui avalikustatakse. Peaminister ütles ka täna, et kavatseb väga põhjalikult raportiga tutvuda ja seepärast tuleb otsus maaeluministri jätkamisest või mitte jätkamisest uue nädala alguses. Ent Mart Helme on samas väga selgelt öelnud, et pole plaanigi Mart Järvikut ministri ametist tagasi kutsuda. Aga me loomulikult oma ministrit ka lihtsalt niimoodi kõrvale ei viska. Et vaatame, mis selles paperis ikkagi kirjas on ja kindlasti räägime läbi oma koalitsioonipartneritega. Ja ma arvan, et järgmise nädala algul hakkavad sündmused tegelikult toimuma selles vallas, mis puudutab kõike seda maailuministeeriumit. Ka kantslerit? Ka kantsleri küsimus tuleb ikkagi päevakorda, jah. Aga need sõnad ikkagi, et tagasi maaeluministrit ei kutsu, kui nüüd selgub sellest raportist, et see ei olegi nii väga hea raport, et kas siis kutsute? Ma ei ütle praegu mitte midagi, ma ei taha ennast kuidagi ühte, teist, kolmandat pidi panna olukorda, kus pärast öeldakse, et näed, Helme ütles nii, aga pärast tõmbas oma sõnad tagasi. Hetkel on olukord veel väga lahtine, kuni sinnani välja, et on hakatud sosistama võimalusest, et EKRE valmistub pauguga koalitsioonist lahkuma, sest ei paista, et neil oleks võimalik peale alkoaktsiisi langetamise teisi valimislubadusi ellu viia. Ukse kinni löömiseks ajendi saab ilmselgelt anda Järviku tagandamine, sest täna kell 14.14 avaldatud riigikantselei raport ütleb selge sõnaliselt. Minister on ületanud oma pädevust. Ka reformi erakondlane Mihhail on juba meedias unistanud koalitsioonist Keskerakonna ja Isamaaga. Ei, meil ei ole mingit kavatsust koalitsioonist lahkuda ja ust kinni lüüa. Mina ütlen, et see koalitsioon vaatamata kõikidele ajakirjanduslikele tolmutormidele töötab väga edukalt ja meil on väga-väga palju asju, mis on juba jõudnud ettevalmistuste osas sellisesse faasi, et nad hakkavad nüüd järjest ja järjest tulema nii valitsusse kui ka riigikokku jõudma. Jah, aga töörahust on endiselt asi väga kaugel ja tormid valitsuses jätkuvad. Ilmselt kasutavad nädala lõpu päevi koalitsiooni erakondade juhid, et täna avaldatud raportiga tutvuda ja edasistes sammudes kokku leppida. Loomulikult on siin koalitsioonipartnerite vahel emotsionaalseid vestlusi, rohkem ja vähem emotsionaalseid, samamoodi on kindlasti kindla peal on arutelusid, aga valitsuse istungid, valitsuse kabineti istungid lähevad täpselt plaanipäraselt ja väga konstruktiivselt. Kõik need viimased väljaütlemised, näiteks Mart Helme poolsed ja kas see võiks tähendada seda, kui me spekuleerime, et tegelikult EKRE soovib ust pauguga kinni lüüa? Ei, mina ei ole tähendanud seda. Ka tänase valitsuse istungi tulemusel me räägime väga pika perspektiiviga otsustest ja ei ole küll kuidagi moodi seda meelsust näha, et nad sooviksid lahkuda. Elame näeme tahaks siin kohal öelda, sest mõlemad Helmed on kinnitanud, et Järviku tagasiastumine on koalitsiooni lõpp. Samas ei jää ka muud üle, sest raportist võib aru saada, et nii minister Mart Järvik kui tema juriidiline nõunik Urmas Arumäe sekkusid pädevust ületades veterinaariatoiduameti tegevusse ja hämasid PRIA-le antava volituse osas.